Okay. Yeah, you can see the slides, right? Yes, miss. Okay. So we will go through with the basic concepts of the graph theory, which is mainly related for testing, right? So we will go the basic concepts and more towards to the testing related thing, right? So graphs are the most commonly used structure for testing, right? So the case is like when it goes to the industry, although the graph based testing is not used, right? Very commonly, we do something similar to this graph concept, right? So when you have a very big code and it has so many parts, loops, if else, blah blah blah, so many things. So we are not using graph, but instead of that, we are using the flowchart. So based on that structure, we are deriving different testing, like we discussed in the previous slide set, right? So I think that is like adapted from the graph. Anyway, you will understand when we do those things, right? In the next set of slides, right? So graphs can be from many sources. So we can have control flow graphs and design structures, state machines, so state machines, and then state charts, use cases, etc. Right? So there is like somewhat differences with your graph theory related graph when we talk about talking under the software testing arena. We reject or we omit different information, right? We only consider what we want, right? So the test must cover the graph in some way, right? So go to next slide. So this is the definitions for a graph, right? So a graph will consist of set of nodes and edges that connect pair of nodes. So we have something called nodes, right? So if I draw it in here, so usually right, so something like this will be a graph, right? So you will have a set of nodes. So the nodes will be this, right? And we have edges. So edges will be basically this one, the connected pair of two nodes. So this is the notation for a graph. So graph is equal to set of nodes, set of initial nodes, set of final nodes, and edges. Right? So this is the basic representation. Fortunately, in the examination, I'm not going to ask these notations, right? I only focus on the testing part.
Okay. And then we have different type of graphs also. So we have like at least like we can find 4 main graphs when it comes to software testing or the software engineering concepts. So we have control flow graph. So it will basically contain the information about the controlling structure of the program. It means something like loops. කොහොමද loop එකක් ගිහින් තියෙන්නේ කොහොමද if else එකක් ගිහින් තියෙන්නේ. So the loops and conditions or if else can control the flow of data flow of a code, right? මොන ලස්සන්ට කෙලින් ආපු එක branch එකක් sorry I mean the condition එකක් තියෙනකොට මොකද වෙන්නේ path එක control කරන්න පුළුවන් එක්ක through path එකට එක්ක force path. එහෙම නැත්නම් loop එකක් තියෙනවා නම් එක පාරක් විතරක් run වෙච්ච එක අපිට පුළුවන් 10 පාරක් loop කරන්න. So that is how the control flow is in the code. So a control flow graph will illustrate or they will give the information about these kind of controls in the program, right? And then we have a data flow graph where it will tell how the data is going in the graph, right? So usually this data flow will be affected from the control flow of a given code. Right? That is obvious theory ne. If else එකක් තියෙනකොට අපිට කෙලින් ලස්සන්ට sequentially ආපු data එක එකපාරට එයා එක path එකකට විතරක් යන්න try කරනවා because of these control structures, right? And then we have another graph called dependence graph. So it will basically control the dependencies of the programs, right? So for example, let's assume something like this. So in your code, right? So in your code, let's assume, so you have print x, right? And existence is given about this particular statement. So in that case, right? Before executing this should be executed. Actually, since this print x is needed, this x value of x, right? So this is some sort of dependency, right? This is a very simple case. So you can have register login concept. So in some cases, so you have the registration function and then you have the login function, right? In order to run this particular login, registration should be run at least once. Registration function එක call වෙලා run වෙලා තියෙනවනේ login එක execute වෙනවා. So this is some sort of dependency, right? And then we have that cause effect graph, right? So this cause effect graph will helps you to model the relationships among the program inputs, input conditions. So in the cause effect graph, these input conditions will named as causes, and the output conditions will be effects. So based on the input, output will be there. So causes will create effects. So cause effect graph will
will illustrate the relationships with the input conditions and the output conditions. So this is a two example for a graph, right? So in this particular example, so we have node 0, node 1, node 2, and node 3, right? So our nodes will be N0, N node 2, N3. So this is it. And our initial node or the starting node will be this one. Ending node will be node 3. And our edges, right? So you can see N0 goes to N1. So this is 1. N0 goes to N2. This is another one. Then N0 is completed. So then we go to the N1. N1 only goes to the N3. N2 only goes to the N3. Likewise, we can have edge. Right? And when it comes to this particular bigger graph, right? So we have N0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. So this is it. So unlike the previous graph, this particular graph is having 3 different initial nodes. පටන් ගන්න nodes 3ක් තියෙනවා. So N0 to N2 is those things. ඉවර වෙන ඒවා 3ක් තියෙනවා 7 to 9. So that is it. This. So likewise, like the previous one, we have different edges, right? So if we take N0, so N0, N3, N0, N4 is there. And when we consider about this N8, right? N8 to N5 is only the only edge. Likewise, we can have so many edges, right? So these are the basic concept of graphs I have discussed, right? So usually, in order to become a graph, right, there should be at least one node. So the n must not be empty, is that. And there should be at least one initial node. Also, there should be at least one final node. Right? So when it comes to the edges, right? If your graph is having only one node, right? Edges will be 0. But that is okay. So if you have more than 2 nodes, so you can more than one node, it means you can have at least one edge or more. So the method that we are writing whatever node, right? So let's assume have something like this. Right? So usually, so we write N1, N2 and brackets. Then N2, N3. Right? But we will always we write predecessor at first one as the successor as the second node. Right? So when you identify what is the predecessor and the successor, so you have to consider about the arrowhead. For example, so if you have one node with this arrowhead, so it means one will be the predecessor and the successor will be 2. So let's assume we have other way around. So we have 1 and 2 nodes here, and
from node 2 to one arrowhead is going. So in that case, starting node is this node 2. So this is, we can write in something like this, right? So you have to always consider about the arrowhead. So this is again a graphical explanation. So usually when we like compare or when we map with the software program with the graph, right? So usually a node will represent either statement, state, method or basic block, right? So the basic block, I will explain what is these basic blocks, right? So basic block is something like, so let's assume you have this if blah blah condition, and then you have statements, right? Then you have else. You have statements, right? So statement, you know, a single line. Method is something called, we call functions or methods. So something like we write the set of codes for login and we wrap up with a name, and we by calling that particular name, so we can execute the login function. So it's method. So the basic block is, so this we can consider this if else, right, as a basic block. It may contain more than one statement, but altogether it is acting a one particular, performing one particular action, but it's not a method, right? So inside of a method you can have statements and then like these basic blocks, right? And then if we take a loop condition or the whatever loop, right? So that this is loop, right? So this a loop will be also representing a basic block. And then edge will be represent branch, transition or method code. So we have like different type of graphs, right? So if we take this particular example, so it has one initial node, one exit node, and we have another two separate middle layer nodes. Since this particular graph is having one single initial node and one final node, so we can say it's single entry, single exit, right? So likewise, we can have, if we have more than one initial nodes and more than one final nodes, we can say multiple entry, multiple exit graph, right? So you know how to understand these nodes and also how to get the edges, right? Is it clear? Yeah, miss. Okay. So then let me know the answers for this one. N note is 1, NF 4, there are 4 edges. Conclusion is it is one and single entry and single exit. Okay. So okay, so you can remember this image, right?
Yeah. Okay. And if we go to this particular image, what is the difference? We don't have, oops, sorry. This arrow, right? Neither. But when we go to this one, we have that one. We have that arrow, right? Always there should be arrowhead pointing to a node, right? Then only we can say this particular node is initial node, right? Here now, become product confused, right? So whenever you are requested to draw a whatever graph, right? Or you ask you to do some sort of operations in the what we call graph, make sure you have this initial node, right? So let's assume, so you can think like one is the initial node, but let's assume this and this will be my initial nodes, but I did not intentionally represent that one in the graph, right? Okay. Anyway, that is only for your knowledge. So if we have this arrowhead, so then your answer is perfect, right? Anyway, nice try, right? What about සාමාන්‍ය industry එකේ කට්ටිය interview වලදී අමාරු දාන්න හොඳ. So then we have path and subpath, right? So when it comes to the path, so it's a path කියලා කියන්නේ නිකන් not set එකක්, right? Sequence of nodes, right? So එහෙම නැත්නම් අපිට node පිළිවෙලට දෙන්නත් පුළුවන්, එහෙම නැත්නම් අපිට edges විදිහට දෙන්නත් පුළුවන්. يعني මේ අපේ මොකක් හරි graph එකක් තියෙනවා, right? Right? Graph එකක් තියෙනවා. Right? So එතකොට අපිට ඕන නම් මේ edges විදිහට පෙන්වන්නත් පුළුවන්, එහෙම නැත්නම් nodes විදිහට පෙන්වන්නත් පුළුවන්, එහෙම නැත්නම් මේ edges විදිහට පෙන්වන්නත් පුළුවන්. Right? So that is totally okay. ඔයාට comfortable ඕනම method එකක් okay. And so each and every path has a length. So the length will usually can be get from the number of edges. So අපිට මෙන්න මෙහෙම එක node එකක් තියෙනවා නම් හැබැයි එක node එකක් කියන්නේ අපිට edges මොකුත් නැහැ. මොකද node දෙකක් අනිවාර්යෙන් තියෙන්න ඕනේ edge එකක් වෙන්න නම්. Right? So in that case මෙන්න මේ වගේ single node එකක් තියෙනවා නම් අපි කියනවා length එක 0 කියලා. හැබැයි මෙතන එක edge එකක් තියෙන නිසා, right? nodes දෙකකින් එක edge එකක් හැදෙන නිසා we can call length එක එහෙනම් 1යි කියලා කියන්න පුළුවන්. Right? So the subpath කියලා තව එකක් තියෙනවා. Subpath කියලා කියන්නේ something like, so we have 1 here, 2 here, 3 here, 4 here, right? Right? So මගේ path එක වෙන්නේ basically 1 2 3 4. මේක තමයි ලොකුම path එක. subpath කියලා කියන්නේ මේකේ මම එක කොටසකට විතරයි කොටසක් කඩලා අරගන්නවා. So එහෙම වුණාම අපි කියනවා subpath එකක් කියලා. right? මේවා මේ
graph theory නෙමෙයි මේවා සාමාන්‍යයෙන් ඕගොල්ලෝ සරලව දන්න දේවල්. So if we take this particular example, so we can we know 1, 2, 3 are the initial nodes, 8, 9, 10 are the final nodes, and all together we have 10 nodes, right? So we can have path something like 1, 4, 8. This one. පටන් අරගෙන initial point එකකටම යන්න. So this is ඊපස්සේ 2, 5, 8. 2, 5, 9. Right? And then we can have 3, 6, 2, 5, 9, 6, 10. So likewise, up here arrows follow කරගෙන අපි පටන් මොකක් හරි initial node එකක ඉඳන් ending node එකක් දක්වා යන්න පුළුවන් ඕනෑම path එකක්. ඒ කියන්නේ යන්න පුළුවන් නම් end start to end. So we can consider these are as paths. Right? And this in this particular graph we have a special case, right? So if we go to this 2 to 5, right? 5 to 9, 9 to 6, right? Again 6 to 2. So you can see පටන් ගත්ත තැනටම අන්තිමේ ගිහිල්ලා එනවා. So in that case we can call it this as a cycle. So usually මෙන්න මේ කියන cycle එක codes වල නම් ඕගොල්ලන්ගේ loop එකක් හැටියට තමයි දකින්න පුළුවන් වෙන්නේ. The same theory applies here. Loop එකේ කරන්නේ යා රවුමට යනවා. එකම දේ වෙන්නේ. එකම set of statement ටික මේ loop කර යනවා. The cycle එකකින් වෙන්නේ. So until මෙයාගේ මොන හරි ඇතුලේ code එකේ ලියවිලා තියෙන value එකක් satisfy වෙලා මේ මොකක් හරි path එකකට open වෙනකම්ම මෙයා iterate වෙනවා. So that is that. And then we have another case called invalid paths, right? So the invalid path is something, some paths that are like when a path is not connected, or so let's assume when there is like a path, right? And that is not connected by the two edges, right? And මෙතන අපි example එකකට 1 8 කියන එක ගත්තොත් 1 8 මෙන්න මෙහෙම තමයි තියෙන්නේ. හැබැයි ප්‍රශ්නේ තියෙන්නේ according to this particular graph I cannot go directly to 8, but instead of that I can go 1 4 8 or 1 5 8, but this is not presented in my graph, so in that case it is a invalid path, right? So a path where two nodes are not connected by an edge. 1 and 8 are not connected together by an edge, right? These are the invalid paths. Okay. So then we have the graph and reachability. So the graph and reachability is very simple case. That's why I just recap about the invalid paths, right? Reachability කියලා කියන්නේ අපිට එක location එකකින් ඉඳන් තව location එකකට යන්න පුළුවන් කියන එක. Right? එතකොට in the graph we have two different reachability mechanisms. One is syntactically reachable, other one is semantically reachable. Right? Syntactically reachable කියලා කියන්නේ, so in your graph if there is a subpath or path from the node
node n to node destination node, right? So graph එකේ ඔයාට path එකක් කොතන හරි තියෙනවා නම් අපි ඒකට කියනවා syntactically reachable කියලා. right? Semantically reachable කියලා කියන්නේ right? මොකක් හරි subpath එකකට අපිට include කරන්න පුළුවන් නම් valid test case එකක් test එකක් අපි ඒකට කියනවා semantically reachable කියලා. දැන් syntactically කිව්වහම එතන කතා කරන්නේ syntax related දෙයක් නේ. right? ඔයාගේ graph එකේ ඔයා ඇඳලා තියෙන syntax එක අනුව අපිට එක තැනකින් තව තැනකට යන්න පුළුවන් නම් අන්න ඒකට අපි කියනවා syntactically reachable කියලා. Semantically reachable කියලා කියන්නේ මේ syntactically reachable වෙලා තමයි හැබැයි සමහර වෙලාවට අපේ graph එකේ පෙන්නුවට එහෙම path එක ඕක test case එකකට දානකොට කියන්නේ test case එකකට දානවා කියලා කරන්නේ ඇත්තටම business requirement එක check කරන්න. So in that case that particular business requirement is invalid. එහෙම invalid situations තියෙන්න පුළුවන්. right? එතකොට semantically reachable කියලා කියන්නේ මේ තියෙන subpath එකක් උඩ අපිට ටෙස්ට් එකක් එක්සිකියුට් කරන්න පුළුවන් නම් අපි කියනවා ඒක semantically reachable කියලා. ඕගොල්ලන්ට මේක හොඳටම තේරුම් ගන්න පුළුවන් මෙන්න මේ වචන දෙකේ semantically කියන එකයි syntactically කියන එකයි තේරුම් ගත්තොත්. right? So for example අපි node 1 ගමුකෝ. අපිට node 1 එකේ ඉඳන් එකේ ඉඳන් 4ට යන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ එකේ ඉඳන් 8ට යන්න පුළුවන්. ඩිරෙක්ට්ලි යන්න බැරිුණාට අපිට 4ට ගිහින් 8ට යන්න පුළුවන්. right? so මේ paths නිකන් හරියට මේ මහා මාර්ග පද්ධතියක් වගේ. right? so අපිට එකපාර මේ කොළඹ දිස්ත්‍රික්කේ ඉඳන් එකපාර අපිට මේ මොනවද එක්සැසිව් ඌව දිස්ත්‍රික්කයට යන්න බෑනේ. sorry not ඌව දිස්ත්‍රික්කේ බදුල්ල දිස්ත්‍රික්කයට යන්න බෑනේ. right? වා පහු කරන්න ඕනි කොළඹින් පස්සේ තියෙනවා රත්නපුරේ තියෙනවා බලංගොඩ තියෙනවා ඊට පස්සේ හපුතලේ හම්බ වෙනවා මොහොම ගින් තමයි බදුල්ලට යන්නේ. කෙලින් යන්න බැරිනවට ඔයාට ටිකක් පාස් කළා හරි ළඟා වෙන්න පුළුවන් කියන එක තමයි ඔය කියන්නේ syntactically reachable කියලා කියන්නේ. so 148 158 159 1596 6 එකේ ඉඳන් අපිට 2 එකට යන්න පුළුවන් හින්දා මේ 1 2 මෙන්න මෙහෙම හරි අපිට ගිහිල්ලා 2 එකට ළඟා වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ 159 10 යන්න පුළුවන්. හැබැයි අපිට 159 6 10 යන්න පුළුවන්. අපිට හැබැයි ආය 2ට යන්න පුළුවන්. මේ 3ටවත් මේ 7ටවත් අපිට access කරන්න බෑ. එතකොට අපිට syntactically reachable කරන්න බෑ මේ 3 node එකයි 7 node එකයි අපේ initial node එක වන්න. right? පැහැදිලි. so this is how we get that syntactically reachable කියන එක. කතන්දරේ තමයි ඕගොල්ලෝ මේ සාමාන්‍යයෙන් දන්න දේ තමයි මේ වචනයක් දාලා තියෙන syntactically reachable. right? so that's all about it. so when it comes to node 5 එකේ ඉඳන් node 5 එකේ ඉඳන් අපිට ඕනම node එකකට යන්න පුළුවන්. හැබැයි අපිට node 5 එකේ ඉඳන් එකට ය아가න ක්‍රමයක් නැහැ. මොකද අපිට 5 ඉඳන් 8ට ගිහිල්ලා අපිට ආවම 4ට ගිහිල්ලා එකට යන්න ක්‍රමයක් නැහැ. අඩු ගානේ මෙහෙමවත් අපිට යන්න බෑ. right? so likewise we can take it. we can like get it. ඊට පස්සේ අපිට තියෙනවා visiting කියලා terminology එකක්. visiting කියලා කියන්නේ අපි දැන් path එකක් හොයාගන්න ඕනේ syntactically reachable වෙන්න හරි semantically reachable වෙන්න හරි ඔන්න අපි path එකක් හොයාගෙන තියෙනවා. so අපේ තියෙන test part එක එක්කෝ nodes හරහා හරි
edges හරහා යනවා නම් අපි ඒකට visiting කියලා තමයි කියන්නේ. අපේ path එක දැන් උදාහරණයක් වශයෙන් අපේ ගත්තොත් node තියෙනවා 1 ඉඳන් 7 වෙනකන්. right? So එතකොට edges වෙනවා 1 2 2 4 4 5 5 7 4 6 6 7 likewise, right? These are those are these edges, right? So if we consider this 1 2 4 5 7 1 2 4 5 7, right? So our visiting nodes will be 1 2 4 5 7. So our edges, right, when we go in this particular path, edges that we are going to visit, අපි කොළඹ ඉඳන් බදුල්ලට යනකොට අපිට පාස් කරන් අපි විසිට් කරගෙන යන ටවුන් ටික තමයි මේ හොයන්නේ, literally in simple context, right? So 1 to 2 2 to 4 4 to 5 5 to 7. So this is all about this visit. මේවා නිකන් වචන විතරයි, right? කොහොම සරල සාමාන්‍ය දේවල් තමයි මේ තියෙන්නේ. Then we have touring. Right? So the touring is something visiting එකේදී කරේ අපි, right? So you can see visiting එකේදී අපි මෙතන ඉඳන් මෙතෙන්ටම මේ path එක ඔස්සේ visit කරා. Right? Something like Colombo to බදුල්ල යනකොට අපි මං කිව්වා රත්නපුර තියෙනවා, බලංගොඩ තියෙනවා, ඊට පස්සේ හපුතලේ තියෙනවා. Yeah, something like this. මේ ඔක්කොම අපි පාස් කරගෙන බදුල්ලට යනවා. But in the touring එකේදී වෙන්නේ, right? ඔයා කෙලින්ම ගිහිල්ලා බදුල්ලට නතර වෙන්නේ. ඒ වෙනුවට ඔයා කරන්නේ ඔයා පළවෙනි දවසේ රත්නපුරයට ගිහලා එතන නතර වෙලා පොඩි ටුවර් එකක් දාලා රත්නපුරේ ඉඳන් ඊට පස්සේ අපි හපුතලේ පැත්තට ගිහිල්ලා හපුතලේ නතර වෙලා ඉඳලා ඊට පස්සේ තමයි බදුල්ලට යන්නේ. ඔයා සබ් පාත් වලට සබ් පාත් හැටියට තමයි යන්නේ. ඔයා මේන් පාත් එකේ තමයි යන්නේ. But still සබ් කෑලි ගඩාගෙන තමයි ඔයාගේ මැද පොඩි පොඩි මේ මොනවද ඒකට කියන්නේ මේ resting places තියෙන්නේ. ආ සබ් පාත් එකක් තමයි එතකොට ඇත්තටම execute කරලා තියෙන්නේ. Right? So එතකොට අපි 1 to 1 2 4 5 7 කියන පාත් එක ගත්තොත් touring නම් කරන්නේ visiting නම් ඔයා one shot මේ ඔක්කොම යන්නේ. touring නම් කරන්නේ මොකක්ද වෙන්නේ? ඔයා sub part වලින් තමයි යන්නේ. එතකොට අපිට ගන්න පුළුවන් 1 2 4 5 7. So again කෙනෙක්ට නතර නොවී යන්නත් පුළුවන්. ඒ කියන්නේ full path එක visit කරනවා නම් ඒක automatically touring කියලා ගන්න පුළුවන්. මොකද ඒකට හේතුව තමයි main path එකම main path එකේ sub path එකක් වෙන නිසා. ඔයගොල්ලෝ set theory එක ඕක apply කරාම ඒක වෙනවනේ. So එතකොට අපිට ගන්න පුළුවන් 1 2 4 ඊට පස්සේ එහෙම නැත්නම් 2 4 ඒ වගේ ඔයාලට සබ් ඔයාගේ මේන් පාත් එකේ සබ් පාත් එකකට නම් ඔයා මූව් වෙන්නේ අපි එකට කියන්නේ tour. Right? Any given path P always towards itself. So that's why I mean by, so if you are going 1 2 4 5 7, it means this is your path, right? Any given path is this one, and it always toward itself. It means since any given path is a subpath of the path, right? So the touring can happen. Okay. දැන් ඔය කිව්ව visiting, touring, path, subpaths පාවිච්චි කරලා අපි කරන්නේ as a testers, right? We derive paths. So those paths we call it test paths. Right? So we know
that path will start in an initial node and it will ends at a final node, right? So that the path of a graph will represent the path of a test run, right? So හැබැයි හැම path එකක්ම test path එකකින් හැම test path එකක්ම අපිට execute කරන්න බෑ test cases. එහෙම වෙන්න හේතුව තමයි අපිට path එක මෙහෙම තිබුණට හරිද? දීලා තියෙන requirement document එකේ හැටියට ඒ කෑල්ල අපිට ඕනි නැහැ execute කරන්න. So in that case, right, a test path cannot be executed by test cases, right? So when you like do your assignment, right, there will be a very simple assignment for this one. You will understand what is all about, right? කරලම් බලන්න තියරියට කියන්න පුළුවන් වුණාට කරලම් බලන්න. So in like this test part will appear in your what we call, these scenarios will appear in your final year projects. සමහර දේවල් තියෙන ඔයාගේ කෝඩ් එකෙන් හරි ඔයාගේ මොනවා හරි තියෙන දෙයකින් ඔයාට එක පටන් ගන්නම ගිනම් අවසානයේ දක්වා ඔයාට රීච් කරන්න පුළුවන්. හැබැයි ඔයාගේ ප්‍රොජෙක්ට් එකේ හැටියට ඒක කරාට වැඩක් නැහැ. ඒක ඒ සෙක්ෂන් එක මම බැලුවට වැඩක් නැහැ. Right? So the mapping, test cases and test paths, right? So we have two different notations, right? Simple T, test path executed by test case P, right? Path capital T, set of test paths, right? Executed by set of test T, right? So we know a test path is some sort of execution of start node to final node, right? So by when you by creating a graph and by finding the paths and do the touring, visiting and those kind of things, right? You can identify a test path, right? So you can like there are millions of test cases that you can develop to test the given test path, but we can't do millions of testing for a single unit. Instead of that, we always go for minimum level of minimum test path, the test cases. So in that case, so the minimum we have to find what are the minimum test cases that for given test path, right? So let's assume we have one test path, right? So in order to complete this particular one test path, right? So we have to run at least 3 test cases. 1, 2, 3. Right? So in the last slide set, right? If you can remember that particular flow chart, right? So we have one input, it is basically reading X, Y, Z, right? And then we have this condition. So we have true, we have false, right? So
and in there was a statement, and again there was a statement, right? Yeah. Something like this. So in that case, if you are checking these test part, so you should have at least one test cases or the data sets in order to test your test parts, right? So we will go through with the example in next weeks, right? So then you can understand how we do these test cases and test parts, right? Right? So again, in some cases, right, we can have more than one test part and one test case. So the one test will be able to execute many test parts. So you can see if the case is something like this, right? So we can call this kind of software as deterministic software, which is the test always execute the same test path. හැම වෙලේම ඔයාට එක පාත් තියෙන පාත් කීපය විතරයි එතනින් එහාට වගේ පිට පනින්නේ නැහැ, right? But when it comes to the non-deterministic software, so a test always execute different test paths. So for example, most of the cases, projects with IoT related things, so they can have this one most of the cases. But they go parts right. So then we can have like mapping the test case inputs to the test parts, right? So for example, these are our conditions, right? A is greater than B. So if that particular condition is satisfied, we can go 1 from 2. In order to go to 1 from 3, right? So we can go, we have to satisfy A is greater than B. So if the A is equal to B, so we can go 1 node to 4th node, right? Likewise. And we know that the test path will have to follow one condition, one rule, which is basically the path should be flow from start node to end node. So in that case, we have 1, 3, right? This is the end point, ending node of the final node, and this is the initial node. So this is this one. And then again, we can have 1, 2, 4, 3. So this is it. Then 1, 4, 3. This is second part, right? So if we go to, if you want, right? Let's assume if you want go test this test part, right? So it means 1, 2, 4, 3 should be visited. So now you can see I'm using those terminals, right? So in order to go to node 1 to node 2, we have to satisfy this particular condition. A is less than B. So what are the possible values for A is A less than B? So if we take A is as 0, B is 1, so this particular condition will be satisfied. So in that case, our first test case P1 will have 2 inputs where A equals 0, B equals 1. So when we give our code, right? When we give our program, A equals 0 and B equals 1, so it will flow, it will go in path
1. If you input A equal 1 or B and B equal 1, in that case, right? So the program will take the path 2. If we input the third combination as A equals 2, B equals 1, so it will take the path 3. Right? So for example, මම හිතන්නේ නිර්මා ඔයගොල්ලෝ අර LMS project එක නේ මට මතක හැටියට. Final year project එකද miss? ඔව් ඔව් ඔව්. IoT based patient health. patient sorry මට ඔයාලා දෙන්නට හැම වෙලෙම තව group එකක් තියෙනවා. right. ඉනිකම් හිතමුකෝ okay. අපි හිතමු BP කියලා blood pressure. නෑ blood pressure නෙමෙයි. අපි හිතමු something like yeah. Blood pressure එකයි then we will take මේ වගේ එකක් අපිට ගන්න තේරෙන්නේ something like okay let's say something like blood pressure and yeah let's take blood pressure right so no let's take BMI එක අපි දන්න මේ කතන්දරේනේ right so A equals B, right? So we know in order to have a good BMI, right? So let's assume we like come up with some sort of value, something like 21, right? And patient will calculate BMI value. Right, so we simply මෙතන A කියලා කියන්නේ BMI value එක කියලා අපි assign කරගෙන තියෙන අපේ code එකේ කොතන හරි. B කියලා කියන්නේ user input කරන BMI value, right? user BMI. Right? A කියලා කියන්නේ අපි හිතමු අපේ BMI standard value එක 21. Right? So අපි හිතමු අපි දැන් satisfy වෙන්නේ 21 නම් අවුලක් නැහැ. right? හැබැයි enter කරපු එක්කෙනාගේ තියෙන්නේ 22 නම් එයා යන්නේ මොන පාත් එකේද? path 1. path 1 කියන්නේ 1 2 4 3. right? So likewise ඔයාට තියෙන්න පුළුවන් ඒ වගේ different test cases ඔයාලගේ එකක් run කරනකොට okay that's all for today's session right